Aphrangsi kardom neli channel kelang arat don aphan. Pini abangke jo nelitum rong riso ejang atum pen chepatirpi ponsi nelitum arong atovar sapha mate kepan la kepaklar asai dengpo. Monit ong-e sitame neli bang komat sitame klemponlo. Jo laputa neli patang jo laputa. Ekdom kepan lo. Solo. Chiting lo pu nang ta? Oh, chiting ping ni. Oh. Ta, ta. Oh, jo, jo laputa ya. Puke, Teron sang ho. Keklem lok lo bo. Oh. Jo, apuke. Pura korte ta keklem lok lo. Jo lake. Koson lo? Alam ma ke hadi la non nelitum arong adam asar doji la tarik 13 pen 14 laso aphrang mane rong paklar. Jo lasi jo laputa puke okorjang atum do jo keseler ni nai nai atum. Jo. Son lo. Jo lake. Choi lo. Puso. Tenang mangke. Karko. Jo, seler le nai nai teno. Okorjang atum bang mela dun ma hadi. Ekdom jo. Ekdom mekthu mektha lo. Thur bang ve, ekdom kangthur dam bor-i bor-i lo. Ta okorjang atum chingki mepikpik amatsi nangdun-etlo. Jo, jo puang e kesapha tanglo. Klarchen lo. Oh, jo lake nonsi vang la. Son lo. Nungve ta mela dun lang ma. Jo. Ta korte ke. Picholo nang ke. Jo, kepan lo. Oh, kepan lok lo bo. Oh. Lake. Ini bo ni. Oh. Tang tang kono bo ke yo. Tang tang kono bo. Oh. Lake nelitum arong ariso lo lata. Sai keklem chepatu. Oh, lahan lo nelitum arong lo. Pu ko jo. Kove arong ta do. Oh. To pu ke hidi lo. Enang ta do. Ada ke coffee shop adi. Non abang ke jo keklem pon lok lo. Rong isi ariso ejang atum pen chelangsi. Nelitum methang arong methangsi chepangthir nangji pu pen ajoksi klem pon iklo. Oh, don marli atum, non abang ke klem tang-etlo. Kadokave chekak-etlo, lasi neli nangpaklang pon thu. Jo, non abang ke la tovar along ta ekdom clean olo. Jo, bap ajo ta ajat ta kevar avedetlo. Nelitum la rong isi ariso ejang atum pen chingrumsi methang arong ke methang jongsi cheklemkle pulo tangte bang ke nangklempi abang avelo pu mathasi nelitum chingrumsi lapu inut banghini vet sitame pini paklar ponlo. Jo, labang ke. Non abang lang mesen lo. Labang ke nelitum arong atovar lo. Jo. Lang-ik tha nanglitum sitame. Jo. Ekdom bap ajo ta plastic mokha kevar anta nelitum pangthir-etlo. Lapu isi hini dolang. Sitame ake-ong pike avelo. Oh, jo. Non abang ke kadokave klem tang-et pen tovar pi kejuilo. Jo. Jo, non ne tovar along tame jui me-olo, lapu belong tame lo. Jo. Jo. Ekdom clean piklo. Jo, si don marli atum, nanglitum sitame lason methang methang arong pa-clean tha. Dum mesen jep. Oh. Jo. Neli non kejutsi kechoro kangtung ke lalo. Nelitum arong ariso ejang atum aphan jasemet choro parpiklo. Labangso asai along nangkechepadukdun atum aphan. Lasi alanglitum aphan suri suri akardom pensi neli pini avideo abangke la-an ikvetlo, mo puthot le chetong thulonang. Pulo tangte subscribe iktha lapen like lapen share iktha. Tangte kadokave aphan sitame dome thakme, kurvangthu, kardom.